Recording in progress. Jananjana Shalakaya Chaksuran Militan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namah Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shanyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading the Krishna book, and this evening we're on chapter number 42, which is called The Breaking of the Bow in the Sacrificial Arena. วันนี้นะคะก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณาบทที่หนังสือภาษาไทยจะอยู่ที่บทที่41นะคะหากคันธนูที่สังเวยพิธีบูชา So Lord Krishna and Lord Balaram had been brought by Akrura to Mathura. Krishna และบาลารามเนี่ยได้ถูกได้อาคุระเนี่ยพา Krishna และบาลารามไปที่มัทุรา So when they got to Mathura, Krishna and Balaram told Akrura, you can go home now, we want to go on our own, and they went to meet the cowherd boys and Nanda Maharaj, who'd all come from Vrindavan. แล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นเหตุการณ์ตอนที่พอถึงเมืองมัทุราแล้วเนี่ยKrishna กับบาลารามก็บอกให้อาคุระเนี่ยกลับไปเดี๋ยวทั้งคู่เนี่ยจะไปที่เข้าตัวเมืองเองกับชาววรินดาวัน And we heard how Krishna and Balaram met different people. They met Kamsa's laundryman. แล้วเราก็ได้ฟังเรื่องราวตอนที่Krishna และบาลารามเนี่ยได้เจอชายที่เป็นผู้ซักผ้าของคัมสะ And they got nice cloth. They took many of the cloth of Kamsa for themselves. And then they met a tailor, and the tailor made nice clothes for them. และหลังจากนั้นก็ได้ไปเจอกับช่างตัดผ้าแล้วก็เอาผ้าที่ตนเองได้เนี่ยไปให้ช่างตัดผ้าแล้วช่างตัดผ้าก็ตัดเสื้อผ้าให้อย่างดี And then they went on and they came to the florist and they met Sudama, the florist, and he gave them beautiful flower garlands. แล้วก็แล้วหลังจากนั้นก็ไปเจอคนทำดอกไม้ก็คือสุดามาและสุดามาก็ถวายพวงมาลัยอันสวยงามให้กับพวกท่าน So after they left the florist place, then Krishna and Balaram saw a hunchback young woman. แล้วก็หลังจากที่ออกจากร้านขายดอกไม้มาแล้วเนี่ยทั้ง Krishna และ Balaram เนี่ยก็พบกับหญิงสาวหลังค่อมนางหนึ่ง And she was walking in the street carrying a dish full of sandalwood pulp. แล้วก็นางเนี่ยก็ถือถาดดอกไม้จันทร์เนี่ยอยู่บนถนน And so Lord Krishna likes jokes. He likes to play, to have fun. So he began to make some jokes with the young lady. แล้วกฤษณาก็ชอบแบบว่าเล่นตลกก็เลยอยากจะเล่นมุกเล่นตลกกับหญิงสาวคนนี้ And so he said to the young woman with the hunchback, he said, "Oh, tall young woman, who are you?" แล้วกฤษณาก็อยากจะเล่นตลกก็เลยไปแซวคนนี้บอกว่าโอ้หญิงสาวร่างสูงโปร่งเธอเป็นใคร Tell me, who are you carrying all the sandalwood pulp for? แล้วบอกว่าบอกข้ามาเถอะว่าเธอเนี่ยกำลังถือถาดกระเจาะจันเนี่ยในมือไปไหน I think you should offer this sandalwood to me. บอกว่าข้าคิดว่าเธอเนี่ยควรที่จะถวายทั้งหมดทั้งถาดของเธอเนี่ยให้กับฉันนะ
Yeah, if you give it to me, you'll be very fortunate. ถ้าเกิดว่าเธอให้ฉันมาเนี่ยเธอจะเป็นผู้โชคดีมากๆเลย Now, Krishna knows everything. He doesn't need to ask, but he just wanted to, ask the lady he doesn't like to say, he doesn't like to admit that he knows everything, but actually Krishna knows everything. He knew about the woman, who she was and who she worked for. ความจริงเนี่ยกฤษณะทรงรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานอะไรหรือว่าเป็นใครอะไรแต่ว่ากฤษณะแค่แบบว่าอยากถาม But Krishna wanted to teach us that it's not good to serve a demon. สิ่งที่กฤษณะพยายามจะสอนเราในที่นี้ก็คือมันไม่ดีถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการรับใช้มารอยู่ She should serve Krishna and Balaram and she will get a good result from her work. เขาเนี่ยควรที่จะพยายามรับใช้กฤษณะและบาลารามเพื่อให้ผลเพื่อเขาจะได้รับผลที่ดีตอบแทน So the woman, we usually call this woman Kubja. อาจารย์ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเราจะเรียกกันว่าคุบจา So she said to Krishna, "My dear Sham Sundar, dear beautiful dark boy, you should know I'm working as a maidservant for Kamsa." ผู้หญิงหญิงสาวคนนี้ก็จะตอบกฤษณะว่าโอ้ชามสุนดรที่รักของข้าผู้ที่มีสีนินผู้ที่สวยงามและเป็นที่รักท่านอาจจะรู้อยู่แล้วว่าข้าเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของคำศัพท์ I supply him sandalwood pulp every day and he's very pleased with me for this. และข้าเนี่ยก็จะส่งไม้ของดอกไม้จันทร์เนี่ยให้กับเขาทุกวันแล้วก็พระราชาเนี่ยก็ยินดีกับการจัดส่งของข้านี้เป็นอย่างมาก But she said, now that I've met you two brothers, I think I'd rather give the sandalwood pulp to you two. I think you're better to get it than Kamsa. แต่ว่าเมื่อตอนนี้เนี่ยบัดนี้เนี่ยข้าพเจ้าได้พบเจอท่านทั้งคู่แล้วเนี่ยข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าเนี่ยอยากจะถวายสิ่งนี้ที่ข้ามีอยู่เนี่ยให้กับท่านทั้งคู่ดีกว่าที่จะเอาไปให้คำศัพท์ So the young woman with the hunchback was very attracted to the beauty, the handsome features of Krishna and Balaram. หญิงสาวหลังค่อมคนนี้เนี่ยรู้สึกหลงไหลกับรูปลักษณ์อันสง่างามของกฤษณะและบาลารามเป็นอย่างมาก She liked how they talked and she liked their smiling and all their activities. นางชอบกิจกรรมของพวกเขาแล้วก็การหยอกล้อเล่นคำพูดของกฤษณะแล้วนางก็เลยชอบมากๆ So she began to put the sandalwood all over the bodies of Krishna and Balaram and she did it with great devotion. และนางก็เริ่มทาแป้งของดอกไม้จันทร์เนี่ยให้ทั่วพระวรากายของกฤษณะและบาลารามด้วยความสุขเป็นอย่างมาก So Krishna and Balaram are very good looking and they were nicely dressed with colorful clothes. กฤษณะกับบาลารามเนี่ยคือแต่งตัวดีมากแล้วก็สวยงามมากสีสันมาก And when she put the sandalwood paste over them, they looked even more attractive. แล้วก็เมื่อได้ทาแป้งของดอกไม้จันทร์แล้วเนี่ยปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยยิ่งดูดีดูสง่างามมากขึ้นไปอีก So Krishna was very pleased with her and he thought how he could give her a reward. จนกฤษณะทรงประทับใจจากการรับใช้ของนางมากๆแล้วก็คิดว่าจะให้รางวัลนางได้อย่างไร So if you want to get a reward from Krishna, first you have to serve him with love and devotion. ถ้าเกิดว่าเราอยากได้รับรางวัลจากกฤษณะเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องรับใช้พระองค์ด้วยความรักและความอุทิศตน If you want to please Krishna, you have to do loving service to him. ถ้าเราอยากจะให้กฤษณะทรงพึงพอพระทัยเราก็ต้องทำการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So this lady, the hunchback lady, she had done some nice service. Krishna was very pleased with her. So he pressed the feet of the lady with his toes, and then he took his hand, the fingers, and he took hold of her cheeks and gave her a jerk, and he made her straight. He took away her hunchback.
อืมแล้วกฤษณะเนี่ยก็ช่วยนางโดยการที่พระองค์เนี่ยทรงใช้หิวแม่โป้งเนี่ยเท้าแม่โป้งเนี่ยกดไปที่นางกดไปที่หัวแม่โป้งของนางกดเท้าของนางหลังค่อมด้วยนิ้วเท้าและใช้นิ้วมือจับแก้มของนางกระตุ้นขึ้นเพื่อให้นางเนี่ยยืนขึ้นมาได้หลังตรง So now, before she was a hunchback woman, but now she was made into a very beautiful, tall and straight woman. ตอนแรกเนี่ยนางเป็นหญิงสาวหลังค่อมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่านางเป็นหญิงสาวหลังตรงแล้วก็สวยเลยสะโพกผาด And she had a nice figure, she had big, nice hips and a thin waist and nice shaped breasts. และนางก็กลายเป็นจากผู้หญิงหลังค่อมจากหญิงสาวหลังค่อมกลายเป็นหญิงสาวสวยงามที่มีลำตัวตรงสะโพกผายเอวบางงดงามแล้วก็หน้าอกสมส่วน And because she'd been touched by Lord Krishna's hands, she became the most beautiful girl among all women. และเป็นเพราะว่านางเนี่ยได้สัมผัสด้วยกฤษณะได้สัมผัสนางเนี่ยทำให้นางกลายเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในละแวกนั้น So you can see when you serve Krishna, you get so much benefit, much more benefit than we could even imagine. เพราะฉะนั้นเราสามารถดูได้จากสถานการณ์นี้ก็คือการเวลาเรารับใช้กฤษณะเนี่ยเราได้รับประโยชน์มากมายมหาศาลมากมายกว่าที่เราคิดไว้หลายเท่า So devotional service is so powerful. Anybody who does it, they get all good qualifications. การปฏิบัติการไว้จนเสียสละรับใช้นี้มีพลังอำนาจมหาศาลใครก็แล้วแต่ที่มาปฏิบัติการรับใช้นี้เนี่ยเขาจะได้รับประโยชน์อย่างมาก So Krishna was attracted to this hunchback woman not because she was beautiful, but because of her service. กฤษณะเนี่ยชอบผู้หญิงหลังค่อมคนนี้ไม่แต่คุณสมบัติที่กฤษณะเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาสวยแล้วก็น่าดึงดูดอะไรแต่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีความรักและการอุทิศตนให้กับพระองค์ And because she did service for Krishna, she became a very beautiful woman. เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำการรับใช้ให้กับกฤษณะเนี่ยทำให้ผลตอบรับของเขาเนี่ยเขาได้กลายเป็นหญิงสาวสวยงาม So a devotee doesn't have to be beautiful or have any special qualifications. สาวกเนี่ยความจริงเนี่ยไม่ต้องมีคุณสมบัติอะไรมากไม่ต้องสวยมาก But just because they do service for Krishna and because they become Krishna conscious, then they'll automatically become attractive and qualified. แต่ถ้าเกิดว่าปฏิบัติการรับใช้กฤษณะด้วยความจริงใจและด้วยความรักเนี่ยบุคคลนั้นเนี่ยจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์คนที่ดูดีแล้วจะเป็นคนที่น่าหลงไหลโดยปริยาย So by Krishna's mercy, she became a very beautiful young woman and she became very grateful to Krishna. แต่ด้วยพระเมตตาของกฤษณะเนี่ยทำให้นางเนี่ยกลายเป็นหญิงสาวที่สวยแล้วก็เป็นหญิงสาวที่รักกฤษณะมา And she was attracted to the beauty of Krishna. และนางเนี่ยก็หลงไหลกับความสง่างามของกฤษณะ So she got hold of a part of Krishna's cloth and she began to pull it. แล้วนางก็ได้เอาผ้าของกฤษณะแล้วมาดึง And she began to smile in a lusty manner. And she admitted that she was feeling very agitated due to her lusty desires. และนางก็ยอมรับว่านางรู้สึกเร่าร้อนไปกับความต้องการทางเพศแล้วก็ก็ยอมรับไปกับกฤษณะ She forgot that she was actually on the street, out in the public, in the street, in front of many people, and in front of Krishna's older brother Balaram, and all of Krishna's friends. แล้วโดยที่นางเนี่ยลืมตัวไปเลยว่าสถานการณ์ที่นางอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในที่สาธารณะแล้วก็มีพี่ชายของกฤษณะที่เป็นบาลารามก็ยืนอยู่ด้วย So she said to Krishna,
You know, I cannot leave you. You should come to my place. I want you to come to the place where I stay. I'm very attracted to you. แล้วก็นางก็บอกกับคริชนาว่าโอ้วีรบุรุษที่รักท่านรู้ไหมว่าข้าเนี่ยรู้สึกหลงใหลกับท่านมากแต่บอกว่าราคาก็อยากให้ท่านเนี่ยมาที่ของข้ามาที่ข้าเนี่ยพักอาศัยอยู่ And so you're the best of all men, so you should be kind to me. แล้วท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเป็นผู้ที่ดีที่สุดในบรรดาสุภาพบุรุษทั้งหลายเพราะฉะนั้นได้โปรดใจดีต่อข้าด้วย And so she was saying to Krishna, you know, you come to my home and satisfy my lusty desires. ก็ถ้าอันนี้นางก็พูดตรงๆเลยก็คืออยากจะให้คริชนาเนี่ยมาหานางที่บ้านแล้วก็สนองราคะ So Krishna felt uncomfortable. He was a little embarrassed because his older brother Balaram was there. แล้วก็แน่นอนนะคริชนาก็รู้สึกเขินอายมากเพราะว่ามีพี่ชายเนี่ยบัลลารามเนี่ยยืนอยู่ต่อหน้าต่อ But he knew the girl was very simple and attractive. แต่ว่าคริชนาก็ทรงทราบดีว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยซื่อตรงมากแล้วก็มีความน่ารักมัน So he just smiled at her and he looked at the cowherd boys and then he said to her, he said, "Oh, my dear beautiful girl, I'm very pleased by your invitation." แล้วคริชนาก็เห็นว่ามีเพื่อนเลี้ยงวัวอยู่ข้างๆด้วยก็มองไปรอบๆแล้วหลังจากนั้นก็ตอบกับสาวน้อยคนนี้ไปว่าเด็กสาวน้อยสวยคนสวยที่รักข้าเนี่ยยินดีมากกับการเชิญของเจ้า I must come to your home, but I have some important business I have to do first. แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวข้าเนี่ยจะไปหาเจ้าที่บ้านนะแต่ว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจของข้าเสร็จก่อน A nice-looking girl like you is the best. It's the greatest happiness for people like us, people like me and my friends. Krishna said. แล้วบอกว่าสาวสวยอย่างเจ้าเนี่ยเป็นที่ผ่อนคลายสบายใจของคนอย่างพวกเราที่เป็นโสด And we're away from home, and we're not married yet either. แล้วก็เราเนี่ยมาไกลมากจากบ้านแล้วก็พวกเราก็ยังไม่มีใครแต่งงานเลยด้วย So Krishna at this time, he still had not married anybody. He was just a young boy, young man. ตอนนั้นเนี่ยคริชนาเนี่ยเป็นแค่ยังไม่ได้แต่งงานกับใครเป็นหนุ่ม But Krishna said, if I had such a nice girlfriend like you, certainly I'd feel relief from all agitation of the mind. แต่คริชนาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าข้าเนี่ยได้มีแฟนสาวอย่างท่านเนี่ยข้าก็คงรู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย So in this way, Krishna was satisfying the girl. He spoke nice words to her, and then he left her there. แล้วคริชนาเนี่ยก็ได้พูดที่หวานให้กับผู้หญิงคนนี้และหลังจากนั้นท่านก็ทรงจากไป So he came down the street where all the people, all the citizens of Mathura, they were all prepared to receive Krishna, to welcome him. เดี๋ยวคริชนาก็เดินหน้าต่อไปแล้วก็ได้ไปเจอกับหญิงสาวที่มัทุราที่เตรียมพร้อมในการต้อนรับคริชนา And they had nice presentations of flowers and sandalwood pulp and betel nuts. นะทุกคนก็เตรียมทุกอย่างไว้อย่างดีดอกไม้จันทร์หมากดอก So all the people in the marketplace, all the businessmen in the marketplace, they all worshipped Krishna and Balaram with great respect. ทุกคนในตลาดเนี่ยเอาบูชาคริชนาและบาลามด้วยความเคารพอย่างสูง And all the ladies in the surrounding houses, they all came to see him. แล้วก็
ทุกคนที่อยู่รอบข้างบ้านในหมู่บ้านในตลาดนั้นก็ทุกคนก็มาเพื่อที่จะเห็นกฤษณา And มาดูกฤษณา when the young ladies came, they saw how handsome he was, how attractive. Some of them almost fainted. แล้วก็เมื่อหญิงสาวเนี่ยได้มาเห็นความสง่างามของกฤษณากฤษณาหล่อมากจนคนหญิงสาวที่เห็นเนี่ยก็เป็นลมไปกันบางคนเป็นลม And their hair became slack and their clothes slackened and they forgot where they were. แล้วคือเขาแบบบางคนก็หมดสติไปเลยบางคนเสื้อผ้าหลุดลุ่ยบางคนความจำเสื่อมจำไม่ได้ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหน So Krishna asked the people of Mathura, he said, where is the place of the sacrifice? แล้วกฤษณาก็ถามกับประชาชนที่มัทุราว่าสถานพิธีบูชาอยู่ที่ไหน And Kamsa had arranged for a special sacrifice called the Danur Yagya. คำสั่งเนี่ยได้เตรียมพิธีบูชาพิเศษที่ชื่อว่าดานูรยักษ์ไว้ And he had put a big bow just near the sacrificial altar. แล้วก็ได้เอาคันธนูอันใหญ่มาไว้ตรงแท่งบูชา That bow was very big and wonderful. It was like a rainbow in the sky. ธนูนั้นเนี่ยมันใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเวลาดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสายรุ้งที่อยู่บนท้องฟ้า And this bow was protected by many different policemen and watchmen. They were all Kamsa's workers. แล้วก็คันธนูนี้เนี่ยมีการดูแลรักษาโดยตำรวจแล้วก็หน่วยรักษาความปลอดภัยมากมายจำนวนหลายคนที่ทำงานให้คำสั่ง So Krishna and Balaram came there, and when they came there, all the workers, the policemen and the watchmen, they told Krishna and Balaram, don't go near, don't touch anything. But Krishna just ignored them. และขณะที่กฤษณาและบาลามกำลังเดินผ่านตรงนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็พยายามเตือนบอกกฤษณาว่าอย่าไปเข้าใกล้นะบอกบาลามบอกเดินห่างๆหน่อยแต่กฤษณาก็ไม่สนใจคำเตือนเหล่านั้น He went up to the bow and he took the bow in his left hand. แล้วก็กฤษณาก็ไปที่คันธนูนั้นแล้วก็หยิบคันธนูนั้นด้วยมือซ้ายของเรา And many people came around to watch, and they saw Krishna. He strung the bow. He put the string across the bow. แล้วก็ทุกคนก็มาดูกฤษณาแล้วกฤษณาเนี่ยก็ปรากฏว่ากำลังทำมัดเชือกไอ้ตัวไอ้ธนูนี้อยู่ And when he drew the string, then the bow broke right in the middle into two pieces. แต่ขณะที่กำลังมัดเชือกคันธนูนี้อยู่ปรากฏว่าคันธนูนี้มันก็หักลง So Krishna broke the bow very easily, just like an elephant will break sugar cane when it goes into the field of sugar cane. It can pick up a stick of sugar cane, will break it very easily. การหักธนูนี้ของกฤษณาเนี่ยให้คำเปรียบเทียบไว้เหมือนกับช้างเนี่ยหักก้านอ้อยเวลาช้างจะไปกินอ้อยเนี่ยเขาจะหักอ้อยได้ง่ายๆแบบไหนเหมือนกันกฤษณาก็หักธนูนี้อันใหญ่มหึมานี้ได้ง่ายๆ So everyone who was there, they all appreciated Krishna's power. Wow, Krishna is so powerful. He picked up the bow and he could string it, and now he's broken it. แล้วทุกคนที่อยู่ในสภาทุกคนที่อยู่ที่ในที่นั่นเนี่ยก็รู้สึกชมเชยกฤษณาว่าโอ้โหทำไมแข็งแรงขนาดนี้สามารถหักคันธนูอันใหญ่มหึมานี้ได้ทุกคนก็อึ้ง But when Krishna broke the bow, it made a loud sound. It was a cracking sound. It filled the sky. แต่ว่าขณะที่กฤษณาเนี่ยกำลังหักคันธนูเนี่ยปรากฏว่าคันธนูนี้มันใหญ่มากมันก็เลยเสียงดังก้องกังวานบนท้องฟ้าไปทั่ว And that sound was heard by King Kamsa. And when Kamsa heard what had happened, then he was very afraid for his life. หลังจากที่คำสาเนี่ยปรากฏว่าเสียงก็ดังมากสุดท้ายก็ไปถึงหูคำสาแต่เวลาคำสาได้ยินเนี่ยคำสาก็รู้สึกตกตะลึงมากแปลกใจมาก So the people who were taking care of the bow, they were standing watching. They became very angry. ป
ราะฉะนั้นใครที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลคันธนูนี้อยู่เนี่ยเขาก็รู้สึกโมโหมาก And so then they came rushing towards Krishna they were holding weapons in their hands and they rushed towards Krishna. และทุกคนก็ด้วยอาวุธในมือเนี่ยก็วิ่งไปหาคริชนา And they were saying, arrest him, kill him, kill him. และทุกคนก็ตะโกนออกมาว่าจับมันฆ่ามัน So Krishna and Balaram were surrounded by these angry, nasty people. และทางคริชนาและบาลามเนี่ยก็ถูกล้อมไปด้วยพวกนี้นะพวกนี้ก็แพ้โหดมาก So when they saw these people become angry, then Krishna and Balaram became angry. แล้วพอคริชนาและบาลามเห็นพวกนี้เนี่ยมีอาการที่แบบว่าข่มขู่แล้วก็โมโหเนี่ยพวกท่านก็รู้สึกโมโหไปด้วย So Krishna and Balaram each took a half of because the bow had been broken into 2 pieces, so Krishna took 1 piece, Balaram took the other piece, and they used the bow to beat all of Kamsa's caretakers. แล้วก็คริชนากับบาลามเนี่ยก็เอาคันธนูที่หักเนี่ยคนหนึ่งก็เอาคันธนูฝั่งหนึ่งอีกคนหนึ่งก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปตีไปสังหารจัดการกับพวกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนู And Kamsa had sent some of his soldiers there to help the caretakers. แต่คำสั่งเนี่ยก็ได้ให้ส่งทหารเนี่ยไปช่วย So you've got the caretakers and Kamsa's soldiers, they were all attacking Krishna and Balaram, but Krishna and Balaram defeated all of them and killed them. แล้วก็หลังจากที่คำสั่งส่งทหารไปหนุนกองเล็กแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็ยังไม่สามารถช่วยได้ทำให้คริชนาและบาลามเนี่ยต่อสู้แล้วก็สังหารพวกมันได้ทั้งหมด So after this, Krishna didn't go any further, then he came out of the sacrificial arena. คริชนาก็ไม่ได้เข้าไปอีกแล้วหลังจากที่เสร็จตรงนี้เนี่ยคริชนาก็เดินกลับไปยังประตูที่พักแล้วก็ยืนอยู่ They'd made a nice resting camp for themselves, so Krishna and Balaram are going to go and stay there with the cowherd boys. แล้วเขาก็ทำสถานที่เตรียมพร้อมแล้วก็ให้ที่อยู่กับคริชนาแล้วก็เพื่อนของคริชนาที่มาจากวิงดาวันด้วยทุกคน On the way, he was able to visit many different places in Mathura to see the different sites in Mathura. แต่ในระหว่างทางเนี่ยท่านก็ได้เดินทางแล้วก็เห็นได้พบปะกับผู้คนมากมายก็ได้เห็นบรรยากาศที่มัทุราด้วยว่าเป็นยังไง So all the activities and the strength of Krishna was heard. All the news was spread all over Mathura. All the people of Mathura were hearing about what Krishna had done. แล้วก็เรื่องราวลีลาของคริชนาเนี่ยปรากฏว่าก็พูดต่อกันทุกคนก็พูดกันที่เมืองมัทุราทำให้ทุกคนเนี่ยก็ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของคริชนา So they began to, all the people in Mathura were thinking, these 2 brothers, they must be demigods. They've come to Mathura. และประชากรในเมืองมัทุราเนี่ยต่างก็คิดกันว่าโอ้ทางคริชนาและบาลารามเนี่ยต้องเป็นเทวดาเสด็จลงมาในเมืองมัทุราแน่เลย So they gave them a lot of respect and honor. They were very nice to them. แล้วก็ทุกคนก็มองพี่น้อง2 คนนี้ด้วยสายตาที่พิเศษมากแล้วก็ถวายความเคารพแล้วก็ชอบมากๆ So the 2 brothers, Krishna and Balaram, and all the cowherd boys, they're walking in the street. They didn't worry about Kamsa's laws and orders. แล้วก็ทางคริชนาและบาลามเนี่ยก็เดินไปตามแบบสบายใจฉันโดยที่ไม่สนใจเกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับของคำสั่งแต่อย่างใด So it gradually became, the sun was going down, it was getting dark, so Krishna and Balaram and the cowherd boys, they all went back to the place where their carts were parked. แล้วคริชนาและบาลามเนี่ยพร้อมกับเพื่อนๆเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยก็ไปที่พักแล้วก็ไปพัก The cart was parked on the outskirts of the city.
ปรากฏว่ารถที่มากับวัวเนี่ยก็เอาไว้จอดไว้ทั้งหมดหน้ามือ but Krishna and Balaram, they gave a warning. By their activities in that one day, they gave a warning to Kamsa. กฤษณะกับบาลามก็ให้สัญญาณครั้งแรกกับคัมสะ Because Kamsa he had called Krishna and Balaram to come to Mathura, and he'd arranged a wrestling match. He was planning how to kill Krishna and Balaram. คัมสะเนี่ยเชิญกฤษณะกับบาลามเนี่ยมาที่มัทุราเพื่อที่จะจัดการฆ่าเนี่ยโดยล่อให้มาเล่นมวยปั้ม He was thinking, I'll bring Krishna and Balaram here to Mathura and have them killed. คัมสะมีแผนที่คิดว่าจะทำเป็นเชิญกฤษณะและบาลามมาแต่ว่าสุดท้ายคือจะเรียกมาฆ่า But what's going to happen is Kamsa is going to be killed. แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคัมสะจะถูกสังหาร Not Krishna and Balaram, but Kamsa is the one who's going to be killed. ไม่ใช่กฤษณะและบาลามแต่ว่าเป็นคัมสะต่างหากที่จะโดนสังหาร So Kamsa has to be very careful. He knows that the next day it's not going to be so easy for him to kill Krishna and Balaram. ดังนั้นคัมสะเนี่ยรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะสังหารกฤษณะและบาลาม So Krishna and Balaram had come from Vrindavan to Mathura. ดังนั้นกฤษณะและบาลามเนี่ยมาจากวรินดาวันมาที่มัทุรา So the people of Vrindavan, they were thinking that, oh, the people of Mathura are very fortunate. แล้วผู้ที่วรินดาวันก็คิดว่าโอ้ชาวมัทุราเนี่ยโชคดีมาก They're going to see the beauty, they'll see the wonderful beauty of Krishna. พวกเขาจะได้เห็นความสง่างามของกฤษณะ They're so fortunate, the people of Mathura are so fortunate, they'll be able to see Krishna. พวกเขาโชคดีมากที่พวกเขาเนี่ยจะได้เจอกับกฤษณะ And Krishna is worshipped by the goddess of fortune. กฤษณะเนี่ยเป็นผู้ที่เทพธิดาแห่งโชคลาภเนี่ยบูชา And Krishna is worshipped by his pure devotees. และกฤษณะก็เป็นผู้ที่บูชาโดยสาวกผู้บริสุทธิ์ของพระองค์ So the people of Vrindavan, they were so fortunate. They were actually the most fortunate because they used to see Krishna every day. แต่ว่าความจริงเนี่ยชาววรินดาวันเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นผู้โชคดีมากที่สุดเพราะพวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่ได้เจอกฤษณะทุกวัน But now it was the turn of the people of Mathura, and they were able to see Krishna, and they were very satisfied seeing Krishna. และตอนนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสของชาวมัทุราที่จะได้เห็นกฤษณะเป็นประจำแต่พวกเขาก็มีความสุขมากๆ So when Krishna got back to his camp, he was taken care of by all the servants there. แล้วพอกฤษณะไปถึงที่พักเนี่ยก็ไปถึงที่ค่ายพักก็มีคนบริวารรับใช้พระองค์อยู่ที่นั่น They gave him a nice seat. ให้ที่นั่งที่ดี And they fed him milk and nice foodstuffs to take. แล้วก็ถวายนมแล้วก็ถวายอาหารให้ And so Krishna took his supper and he was thinking about the next day's program. หลังจากที่กฤษณะรับประทานอาหารค่ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คิดถึงภารกิจในวันรุ่งขึ้นว่าจะทำ So Krishna is not in any anxiety about the program. He's very peaceful. He took a good night's rest. แต่ก็ไม่ได้วิตกกังวลกับโปรแกรมที่จะเกิดขึ้นอะไรแค่หลังจากคิดแป๊บนึงก็องค์ก็ส่งพักผ่อนเข้านอน So Krishna passed the night there. แล้วกฤษณะก็นอนที่นั่น But on the other side, Kamsa was not peaceful. แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยคำสาปรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนมาก
he was in great anxiety. คำสาคือเครียดแล้วก็วิตกกังวลเป็นอย่างมาก Because he had heard that the 8th son of Devaki was born to kill him. เพราะว่าคำสาเนี่ยจำสิ่งที่ตัวเองได้ยินมาตลอดว่าบุตรคนที่8ของเดวกีเนี่ยจะปรากฏมาแล้วก็จะสังหารจะฆ่าเขา And Narada Muni had told Kamsa that the son of Vasudeva is actually Krishna, that he is the 8th son. He's the one who's going to kill you. แล้วก็นารามุนีเนี่ยก็ได้บอกคำสาด้วยว่าบุตรคนที่8ของเดวกีก็คือกฤษณานั่นเองและกฤษณาจะเป็นคนที่จะเป็นคนสังหารเขา So Kamsa wants to, he's trying to make arrangements to save his life. เป็นคำสาก็พยายามที่จะทำเพื่อรักษาชีวิตเขา But now Krishna has come to Mathura and Kamsa gets the news about Krishna's activities. กฤษณาเนี่ยมาที่มัทุราขณะที่กฤษณามาที่มัทุราเนี่ยคำสาก็ได้ยินเรื่องราวที่กฤษณาทรงกระทำไปเขาก็หวั่น Kamsa had that big bow and Krishna just broke it very easily. ความจริงคำสามีคันธนูอันใหญ่นั้นไว้อยู่แต่ว่ากฤษณาเนี่ยปรากฏว่าหักมันไปแล้วก็หักไปแบบง่ายๆเลย And Krishna killed all those people taking care of the bow and all the soldiers of Kamsa who Kamsa had sent there. Krishna killed them all. แค่นั้นยังไม่พอแถมยังสังหารพวกทหารกองทัพที่ดูแลรักษาความปลอดภัยของธนูก็สังหารเรียบหมด So Kamsa was getting some understanding about the power of the Supreme Personality of Godhead. คำสาก็เริ่มเข้าใจเกี่ยวกับพลังอำนาจของบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า He could understand the 8th son of Devaki had appeared and now his death was very close. แล้วคำสาทำให้คำสาเนี่ยระลึกได้ว่าคนนี้และบุคคลนี้แหละที่เป็นลูกของเดวกีแล้วก็ความตายของเขาเนี่ยก็กำลังจะใกล้เข้ามาหาตัวเขามากขึ้นที So he was very restless the whole night, could not sleep. คำสาก็รู้สึกกระสับกระส่ายมากทั้งคืนก็นอนไม่หลับ And he had a lot of inauspicious visions. He saw all kinds of horrible, inauspicious things. แล้วคำสาก็มองเห็นภาพที่เป็นอัปมงคลทั้งหลาย And he could understand Krishna and Balaram. They were actually his messengers. They had come to give him a message of death. แล้วทำให้เขาเข้าใจว่าทั้งคริชนาและบาลารามเนี่ยมาในฐานะที่เป็นเหมือนกับผู้แทนของพญามัจจุราชหรือว่าเทพเจ้าแห่งความตาย Well, Kamsa had brought them there to the city. He brought them there, so it's his fault. แต่ความจริงเนี่ยความผิดเนี่ยมันเป็นของคำสาเพราะคำสาเนี่ยไปเชิญเขามาเอง So Kamsa saw all kinds of inauspicious things, even when he was awake, as well as when he was dreaming. Everything was just so frightening and horrible. คำสาเนี่ยก็เริ่มเห็นเครื่องหมายที่เป็นอัปมงคลทั้งหลายต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นในตอนที่เขาตื่นหรือว่าในความฝัน When he would look in the mirror, he could not see his head. แล้วก็บางครั้งเนี่ยตอนที่ดูมองกระจกปรากฏว่าไม่เห็นหัวของตัวเอง His head was there, but he couldn't see it in the mirror. There was no reflection. ตอนดูเนี่ยดูกระจกปรากฏว่าไม่เห็นหัวตัวเองแบบมีหัวอยู่แต่ว่าในกระจกแบบมองไม่เห็นหัว And when he saw the sun and the moon in the sky, he would see them double. He wouldn't see one, he would see them double. แล้วก็เวลาเห็นดวงจันทร์หรือว่าดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยปรากฏว่าจะเห็นว่าเห็นซ้ำเห็นว่ามีสองอันมีสองดาวมีสองดวงจันทร์ Then he would see in his shadow, he would see holes in his shadow. แล้วก็เวลาเห็นเงาตัวเองเนี่ยปรากฏว่าจะเห็นเป็นรูเห็นเงาตัวเองก็เห็นแบบ And there was a buzzing, a very big, loud buzzing sound in his ears.
แล้วก็ในก็จะได้ยินเสียงดังกระหึ่มอยู่ภายในหูของตัวเอง And all the trees appeared to be covered of gold. แล้วก็ต้นไม้ทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ดูเหมือนกับเป็นทองคำ And when he walked on the ground in the dust or in the muddy clay, he could not see any footprints. He didn't leave any footprints. แล้วตอนที่เขาเนี่ยเดินบนฝุ่นหรือว่าเดินบนโคลนเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่สามารถเห็นถึงรอยเท้าของตัวเองได้ And in his dream, when he would dream, he would see different kinds of ghosts. And they were carried in a carriage, pulled by donkeys. แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็จะฝันในฝันเนี่ยก็จะฝันเห็นพวกผีปีศาจแล้วก็ถูกพวกลิงลากไปในแพ And he dreamed somebody gave him poison. He was drinking it. และคำสาก็ยังฝันว่ามีคนให้ยาพิษให้เขาดื่ม Then he dreamed that he was going naked with a garland of flowers. แล้วก็ฝันว่าตัวเองเนี่ยเดินอยู่โดยเปลือยกายแบบไม่มีเสื้อผ้าแต่ว่ามีพวงมาลัยใส่ไว้อยู่ And he had smearing oil all over his body. แล้วก็รู้สึกว่าทั่วร่างกายเนี่ยทาไปมีน้ำมันเต็มไปหมด So Kamsa saw all of these different signs of death, both when he was awake and when he was sleeping. คำสาก็เห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งตอนที่ตัวเองตื่นแล้วก็ตอนที่ตัวเองนอนหลับ So he could understand that his death was going to come very soon. ทำให้เขาเนี่ยเข้าใจได้ว่าความตายเนี่ยมันใกล้เข้ามา So he could not get any sleep that night. He could not take any rest. แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถแบบว่านอนไม่หลับเครียด So the next morning, he makes arrangements for the wrestling match. แล้ววันถัดไปเนี่ยก็เริ่มภารกิจต่อการต่อสู้แบบมวยปล้ำ So the wrestling arena was like a big stadium. It was all cleaned and decorated with flags and flowers. และในการแข่งขันเนี่ยก็มีการจัดเตรียมสถานที่ในการทำมวยปล้ำนี้อย่างดีมีธงมีการเตรียมตกแต่ง And they announced the wrestling match by beating the drums, and everybody knew when they heard these drums, they knew, oh, there's going to be a wrestling match. แล้วก็มีการแบบว่ามีการตีกลองแล้วก็ประกาศก็ทำให้ทุกคนได้ยินเสียงกลองก็รู้เลยว่ามีการประกาศจะทำอันนี้กัน So it was very well arranged, very nice decoration, everything looked very beautiful. เป็นพิธีการแข่งขันที่จัดได้สวยงามมาก And they had different seats for all the different people, because some were kings and brahmanas and kshatriyas, so they all had to get nice seats. แล้วก็มีการจัดเตรียมที่นั่งสำรองให้กับทุกคนอย่างดีเพราะว่าแต่ละคนที่มาบางคนเป็นกษัตริย์บางคนเป็นบราหมณาบางคนเป็นเกษตรีอะไรนี้เขาก็มีการจัดที่นั่งต้อนรับผู้ชมอย่างดี So some of the kings, they brought their thrones, and others they were given special seats. ราชาบางคนก็เอาที่นั่งบัลลังก์มาเลยแล้วก็บางคนก็เอาที่นั่งของตนเองมา Then King Kamsa came with all of his entourage, all of his ministers and his secretaries. หลังจากนั้นคำสาเนี่ยก็มาด้วยเราเสนาบดีแล้วก็เลขา So he had a very special seat given for him. แล้วก็มีที่นั่งเนี่ยที่เป็นพิเศษมากๆยกสูง So he was sitting in the center of all of the big official, all of the important people. แล้วคำสาก็นั่งอยู่ตรงกลางระหว่างผู้บริหารคณะรัฐบาลทั้งหมด But his heart was beating very fast because he was very worried about his death. แต่ว่าหัวใจของคำสาคือเต้นเร็วมากเนื่องจากความกลัวความตาย
So although Kamsa is very powerful, death doesn't care how powerful you are. When death comes, even powerful people have to die. เพราะฉะนั้นคำสั่งเนี่ยความจริงแล้วเขาเป็นคนที่มีพลังอำนาจมากแล้วมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากแต่ความตายเนี่ยมันไม่กลัวหรือว่ามันไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้มันจะมาเมื่อถึงเวลา So Kamsa was so powerful, but he was so worried about death. ถึงแม้คำสั่งเนี่ยเป็นผู้ที่เก่งกาจมากแต่เขาก็กลัวมากกับความตายที่กำลังจะมาเยือนเขา So then the wrestlers came in to show their skill to all the crowd. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผู้เข้าร่วมแข่งขันมวยปล้ำเนี่ยก็มายืนอยู่ต่อหน้า They came in, they had their coaches with them also. แล้วเขาก็มีโค้ชอยู่กับเขาด้วย And the wrestlers had all nice ornaments on them. They were very well dressed with nice cloth, big, looking like very powerful, important people. แล้วก็มีการแต่งตัวอย่างดีใส่เครื่องประดับพร้อมในการลงสนามแข่งขัน And they were famous wrestlers. Their names were people like Chanura, Mustika, Shala, Kuta, Toshala. แล้วก็นักมวยปล้ำเหล่านี้เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักกันผู้เข้าแข่งขันก็มีชานุรามุกตินาชลาคุนาและก็โทชลา So when they walked into the arena, then there was a lot of music. It made it, like you could see that, oh, this is to announce the arrival of the wrestlers. They played, the musical bands made nice music. แล้วก็ในตอนนั้นก็มีเสียงดนตรีดังมหึมาก็เป็นการต้อนรับผู้เข้าแข่งขัน So Nanda Maharaj was there with all the cowherd men, and they were also welcomed by Kamsa. แล้วก็นันดามหาราชกับชาววินดาวันทั้งผู้เลี้ยงวัวเด็กเลี้ยงวัวทั้งหลายเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับโดยคำสั่งก็กล่าวต้อนรับ And Kamsa had come from Vrindavan. He'd brought a lot of milk products as presents for King Kamsa. แล้วก็นันดามหาราชเนี่ยก็ขอเอาผลิตภัณฑ์นมเนี่ยมาฝากเป็นของฝาก So they presented Kamsa with the milk and the yogurt and the butter and the cheese and the ghee. แล้วก็ผลิตภัณฑ์นมเอานมให้เอาชีสมาให้เอาเนยมาให้ And then they were given their seats and they were put by the side of King Kamsa. แล้วก็เอามาให้แล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเองเตรียมมาถวายให้แล้วก็เขาก็เอาไปให้ So they were given also a nice seat, a special seat for Nanda Maharaj because he's the king of the cowherd people. แล้วก็นันดามหาราชเนี่ยก็ได้รับเกียรติให้ได้รับที่นั่งที่ดีเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นกษัตริย์สำหรับชาววินดาวัน So now everything is ready for the wrestling match. ตอนนี้ก็ทุกอย่างพร้อมในการทำในการเริ่มเกมมวยปล้ำ But Krishna and Balaram have not come in yet. They have not entered yet. ตอนนี้กฤษณะและบาลัมเนี่ยยังมาไม่ถึงสนาม So we'll hear what happens in the next chapter. เราจะฟังกันต่อในบทต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น Okay, are there any questions? นะวันนี้ก็จบบรรยายเท่านี้นะคะใครมีคำถามไหมคะ This lady Kubja, it's described, actually she is in Krishna, she is an expansion of one of Krishna's very dear wives, Satyabhama. ความจริงผู้หญิงที่ชื่อว่ากุชะที่เป็นผู้หญิงหลังค่อมนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของภรรยาของกฤษณะที่ชื่อว่าสัตยาวามะ You can understand she must be a very special devotee because she had such a nice relationship with Krishna.
แล้วก็เขาจะได้ว่านางเนี่ยเป็นสาวกที่พิเศษมากๆของคริชนา She also has conjugal love relationship with Krishna, but her love for Krishna is not like the love of the gopis. นางก็มีความรักในพิเศษเนี่ยให้กับคริชนาแต่ว่าความรักของนางเนี่ยก็ต่างไปจากความรักของกลุ่มโกปี She has a lot of lust in her desire for enjoying Krishna. นางมีราคามากในการที่จะมีความสุขกับคริชนา And the gopis, they don't have that lust in their feeling for Krishna. โกปีเนี่ยไม่มีความตัณหานั้นสำหรับคริชนา They have pure love. แต่พวกโกปีเนี่ยคือมีความรักที่บริสุทธิ์ให้กับคริชนา So pure love is, they simply want to please Krishna. They're not thinking of themselves. พวกโกปีเนี่ยคือเขาไม่คิดถึงความต้องการหรือสนองความสุขของตนเองคือความรักของเขามันเป็นในรูปแบบบริสุทธิ์แล้วก็ให้ความสุขกับคริชนาอย่างเดียว But Krishna is teaching us an important point, that if you want to get something, you want to get something from Krishna, you want to get blessings from Krishna, first you should serve Krishna. แต่ตรงนี้เนี่ยคริชนาทรงพยายามสอนพวกเราว่าถ้าเกิดเราอยากได้อะไรจากคริชนาเนี่ยเราก็ควรที่จะรับใช้พระองค์ Okay, so there's a couple of hands up, so we'll hear the questions. เราเริ่มมีคำถามแล้วนะคะจะเปิดให้ถามก่อนได้นะคะโอเคโยกิตามาจิ your hand is up first you want to go ahead Thank you Mataji Hare Krishna Gurudev my humble obeisances Gurudev I want to ask you first of all I was going to just ask about Gupja how fortunate of her just she served the Lord and so much mercy Thank you so much, Gurudev. And you just mentioned she was actually Satyabhama. Gurudev, but it makes me really wonder, I mean, that means, isn't that a material desire that she had, but she was still at the position of Satyabhama, a pure devotee, Lord's wife? How is that happening, Gurudev? I mean, I'm not clear, I'm sorry. It's just, she had a material desire, lusty desire to enjoy herself. Not the Lord. And she was still accepted as the queen of the Lord. I mean, maybe I'm not getting it clear, Gurudev. Can you please explain this? Well, you have to understand she's not coming as Satyabhama. But she may have, she's an expansion coming from Satyabhama, but it doesn't mean she has the same mood as Satyabhama. Ah, okay. Okay, got it, Gurudev. Okay. But thank you really so very much, Gurudev, for bringing that up. It was really amazing. Really. And Gurudev, the second thing is, when Lord Krishna entered Mathura, he was already in the Vasudev form that entered as Lord Krishna. But even the Vrindavan Vasis were with him. There was no difference in, they couldn't feel any difference that this is not the same Shyamasundar Krishna who was with us in Vrindavan. I mean, they couldn't tell of the difference, is it? Well, because although he's Vasudev Krishna, he would appear in a two-armed form. Okay. So even among the gopis, only Radharani could tell the difference, right? She would feel the difference. It's not that Radharani could tell the difference, it's Krishna could not hide himself from Radharani. Ah. He could hide himself from the gopis, but he couldn't hide himself from Radharani. Okay, Gurudev, I became clear on this point. Thank you so much. Thank you so much, Gurudev. Archana? นี่คือคำถามของมาตาจีนะคะมาตาจีก็ถามว่าโอ้ถ้าสัตย์บางถ้าเกิดว่าคนหญิงสาวหลังค่อมเนี้ยเป็นคนนี้เป็นอวตารของสัตย์บางว่าจริงๆแล้วทำไมเขาถึงมีความรู้สึกเหมือนเป็นทางวัตถุแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแสดงกุมาบอกว่าเขาเป็น
เป็นส่วนหนึ่งที่แบ่งแยกมาจากสัตยบามาแต่นาที่นี้แต่เขาก็ไม่ได้เป็นสัตยบามาโดยตรงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยความต้องการของเขามันก็เลยต่างออกมาอย่างนี้แหละก็บอกว่าแล้วคริชนาเนี่ยต่างกันไหมชามสุนดรที่มาที่มัทุรากับชามสุนดรที่อยู่ที่บรินดาวันคุณมาก็บอกว่าถ้าแล้วรารานีเป็นคนเดียวไหมที่รู้ถึงความแตกต่างนี้อะไรแต่เนี่ยคุณมาบอกความจริงเนี่ยคือคริชนากับพวกวูปีเนี่ยคริชนายังแอบซ่อนตัวตนของตัวเองได้แต่ว่าเวลาคริชนามาต่อหน้ารานีแล้วเนี่ยคริชนาจะไม่สามารถแอบซ่อนตัวตนของตัวเองได้แล้วก็เลยทำให้รานีแบบว่ารู้ได้ไงOkay, next question from Shayaman. Okay. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanava Pranam. Please accept my humble obeisances. Okori to Sila Prabhupada. อาจารย์นะคะคำถามของพี่คือคนส่วนใหญ่ที่รู้จักราดากับคริชนาในเมืองไทยนะคะคนที่แบบเหมือนไม่ได้รู้เรื่องราวดังในแบบเราเขาจะเข้าใจในแบบไม่เข้าใจความรักทิพย์ของระหว่างราดากับคริชนาเขาจะชอบเข้าใจว่าเหมือนราดารานีเนี่ยแบบไม่ได้แต่งงานกับคริชนาแล้วก็เป็นดูผู้หญิงที่แบบดูเศร้าโศกอะไรเงี้ยเนื่องจากว่ามีคนส่วนใหญ่ดูแบบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้กุรุมหารัตไกด์ไลน์ให้หน่อยว่าเราจะสามารถเล่าให้คนฟังแบบไหนดีที่จะสรุปได้ง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายในระหว่างความรักทิพย์ของราดากับคริชนาค่ะเข้าใจพี่ไหมเข้าใจโอเคขอบคุณค่ะฮาริคริชนา Guru Maharaj, her question is normally when people in Thailand when they know about Radha Krishna maybe by watching the series and all so what they always feel is like Radharani didn't get married to Krishna so and she seemed to be a very sad woman that she didn't get her lover or something like that so how can we tell them that this is like is a transcendental love between Radha and Krishna how can she explain this to them Well, you have to explain to them that Radha and Krishna are actually one, and Radharani represents the pleasure energy of Krishna. ให้พี่สามารถอธิบายคนไปได้ว่าความจริงเนี่ยราดากับคริชนาเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ว่าราดานีเนี่ยเป็นส่วนที่แบ่งแยกออกมาเพื่อให้ความสุขกับคริชนา And when she looks sad or unhappy, that is actually her transcendental ecstasy in being separate from Krishna. แล้วเมื่อใดก็แล้วแต่ที่นางดูเหมือนว่านางเศร้าหรือว่านางไม่มีความสุขเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นความปลื้มปิติสุขทิพย์ในความห่างเหิน And when she's separate from Krishna, when she feels the separation from Krishna, she becomes more her intense absorption in remembering Krishna is there. แต่เมื่อนางเนี่ยห่างเหินจากคริชนาเนี่ยไอ้ความที่นางคิดถึงคริชนาเนี่ยมันเพิ่มพูนขึ้น And this is actually her ecstasy, which is very, very high level of spiritual consciousness. และนี่เนี่ยมันเป็นความปลื้มปิติสุขในระดับทิพย์ที่สูงส่งออกมา You have to understand that most people who are hearing these things, they don't even understand who they are. They still think they're the body. So they're not really qualified to understand the pastimes of Radha and Krishna. แต่พี่จะต้องเข้าใจก่อนว่าบุคคลที่กำลังได้ฟังเรื่องราวของราดาคริชนานี้เนี่ยเขายังไม่มีคุณสมบัติเพราะเขาเนี่ยยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าความจริงแล้วตัวเขาเองเนี่ยเป็นใครเขายังคิดว่าตัวเองเป็นร่างกายนี้อยู่เลย You want to go to the highest level. These people are going to the pastimes of Radha and Krishna are on the highest level. They haven't even understood the most basic thing, that they're not the body. เวลาผู้คนเนี่ยจะไปเข้าใจจุดสูงสุดของปรัชญาหรือว่าจุดสูงสุดของความรักของราดาคริชนาเนี่ยได้อย่างไรถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยังไม่มีพื้นฐานความรู้หรือความเข้าใจพื้นฐานที่ถูกต้อง
So they're trying to understand the pastimes of Radha and Krishna on the material platform. They cannot understand that these are pastimes on the spiritual platform. เขาก็เลยเวลาได้ยินเรื่องราวของราธาคริชนาเนี่ยเขาก็จะนำมันมาปรับใช้หรือมาปรับคิดแบบที่เป็นวัตถุไม่ใช่แบบทิพย์ What appears to be suffering on the spiritual platform is actually the greatest happiness. อะไรก็แล้วแต่ที่มันดูเหมือนว่าเป็นความเศร้าทุกข์ทรมานในทางวัตถุเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นความสุขเวลาอยู่ที่โลกทิพย์มันเป็นความสุขสูงสุด So the material world is a perverted reflection of the spiritual world. เพราะว่าโลกวัตถุนี้เนี่ยมันเป็นเงาสะท้อนมันเป็นภาพสะท้อนมันก็เลยจะกลับตลปัด We're looking at the perverted reflection. We're not seeing the reality. สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างในโลกวัตถุนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่กลับตลปัดเรายังไม่เห็นสิ่งที่มันเป็นของจริง Does that help you a little, Chaya? อันนี้พอช่วยให้พี่เข้าใจได้ไหมคะพอเข้าใจไหมคะชัญญาพี่ชัญญา Yes, Guru Maharaj. Okay, I understand, and I'm thinking how to writing about content to easy understanding to about Thai people, Guru Maharaj. But I need to ask more about if they practice about praying Mahamantra and beginning to practice about four principles. I mean, it can helping them to understand about Radha Krishna pastime, Guru Maharaj. Yes, it would help them in the beginning. That's the beginning. You need to follow the four principles and chant the Mahamantra. So that's the beginning. But they have to purify their consciousness. They have to hear more about Lord Krishna. Just like in the Bhagavad Gita, Krishna begins to explain, first of all, about the difference between the body and the soul. Arjuna? Yes, ma'am. ก็คือเขาจะสามารถเข้าใจได้แต่ก็อย่างที่คริชนาบอกไว้ในพระวจกิตานะครับความรู้แรกเนี่ยหรือความรู้ส่วนแรกที่เขาควรมีก็คือความรู้ที่ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ร่างกายนี้แต่ว่าเป็นลมเนี่ย Krishna doesn't immediately say surrender to me. That comes at the end. คริชนาไม่ได้บอกในตอนส่วนเริ่มว่าเกยกเลิกศาสนาทั้งหลายและสิโลลาต่อไปอันนั้นเนี่ยคริชนาบอกในส่วนท้ายของพระวจกิตา Krishna doesn't speak about Radharani in the Bhagavad Gita. แต่คริชนาก็ไม่ได้พูดถึงราธานีในพระวจกิตาด้วย Because that's the highest thing. It comes in the 10th canto of the Srimad Bhagavatam. เพราะว่านั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นความเข้าใจที่จะเข้าใจได้ยากมากแม้แต่ในพระพุทธธรรมเนี่ยก็มาในส่วนของภาค10 When you go to see the King of Thailand, where do you look first? You look first at his feet, right? You look down, you bow down to the king and you look at the feet, and then gradually you look up towards his face. เวลาเราไปเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่ดีๆเราจะมองหน้าเลยไม่ได้นะคะตอนแรกเนี่ยเราจะค่อยๆมองจากเท้าก่อนแล้วก็ค่อยๆมองขึ้นไป When we go to see Krishna, we should do like that. We should look at the feet and gradually look up to the face. เวลาเราเข้าไปเจอคริชนาก็เหมือนกันเราควรค่อยๆดูจากพระบาทของเราแล้วก็มองขึ้นจนเห็นหน้าของเรา So the Srimad Bhagavatam represents the form of Krishna. ซีมาบอกว่าตามเนี่ยก็เป็นตัวแทนของพระวรากายของคริชนา And the first two cantos are the lotus feet of Krishna. สองภาคแรกเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นพระบาทข
ของคริชนา So first you study the lotus feet of Krishna, and then the 10th canto is the face of Krishna. เพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้เราเนี่ยควรอ่านภาคแรกๆของพระวตัมไปก่อนเรื่อยๆแล้วภาค10เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นพระพักตร์ของคริชนา So before you go to Srimad Bhagavatam, first you have to study Bhagavad Gita. แต่ว่าก่อนที่เราจะไปศึกษาสรีมัดภกวัตตัมเนี่ยเราควรศึกษาภควตกีตาให้ดีเสียก่อน Krishna begins the Bhagavad Gita telling, first of all, we're not the body, we are souls. คริชนาเนี่ยเริ่มจากการที่สอนภควตกีตาให้กับเราโดยการกล่าวว่าเราเนี่ยไม่ใช่ร่างกายนี้แต่เราเป็นดวงวิญญาณ Krishna doesn't speak about bhakti yoga in the beginning. คริชนาทรงไม่ได้กล่าวถึงบัคติโยกะตั้งแต่ตอนแรก It comes later. มันมาตอนหลัง You have to go step by step. เราต้องไปเป็นสเต็ปไป First thing is to understand who are you. You are not the body, you are a soul. เพราะฉะนั้นสิ่งเริ่มแรกที่ผู้คนควรทำความเข้าใจหรือเรียนรู้ก่อนก็คือการที่รู้ว่าตนเราเนี่ยไม่ใช่ร่างกายนี้แต่ว่าเป็นดวงวิญญาณ Then, what is the soul? The soul is a tiny part of Krishna. แล้วดวงวิญญาณเนี่ยคืออะไรดวงวิญญาณก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆลองอนุเล็กๆของคริชนา We have an eternal relationship with Krishna. เรามีความสัมพันธ์ทิพย์ต่อคริชนา We never become Krishna. เราเนี่ยไม่ได้เป็นคริชนา Krishna's always Krishna, and we are always tiny parts of Krishna. คริชนาเนี่ยจะทรงเป็นคริชนาอยู่ตลอดแล้วเราเนี่ยก็เป็นละอองอนุเล็กๆของพระองค์ตลอด Just like the hand is a part of the body. But if the hand is cut off from the body, hand is useless. เหมือนกับมือเนี่ยที่มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแต่ว่าเมื่อมือเนี่ยโดนตัดออกจากร่างกายไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ So the same way, we are part of Krishna, but if we're cut off from Krishna, we're useless. We're just in the material world, lost. เหมือนกันกับเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคริชนาแต่ถ้าเกิดว่าเราทำกิจกรรมที่ไม่มีความสัมพันธ์กับคริชนาเนี่ยก็เหมือนกับแขนที่โดนตัดออกไปจากร่างกายเราก็จะลงทางอยู่ในโลกวัตถุนี้ต่อไป We're like little children. We don't understand. เพราะว่าเราเนี่ยเหมือนกับเด็กเล็กที่ไม่เข้าใจ Just like when you were a little child, maybe you would say to your mother, "Where did I come from?" เหมือนกับเวลาเราตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราจะงงแล้วเราก็จะถามว่าคุณแม่ครับผมมาจากไหนครับ So you're just a little child. You cannot understand about how you took birth in the womb and you came out from the womb. It's beyond the child to understand. เวลาเรายังเป็นเด็กน้อยอยู่เนี่ยถ้าเกิดคุณแม่มาเล่าเรื่องการผสมพันธุ์การเข้าไปเป็นท้องอะไรเงี้ยมันยากเกินไปสำหรับเด็กน้อยในการเข้าใจตรงนี้ In the same way, people are trying to understand Radha and Krishna. They cannot understand. เหมือนกันในลักษณะเดียวกันผู้คนเนี่ยก็พยายามเข้าใจความรักของราดาคริชนาความจริงพวกเขา They have to first purify themselves. อันดับแรกเนี่ยเขาต้องพยายามทำให้ตนเองบริสุทธิ์ขึ้นซะก่อน They have to chant Hare Krishna. They have to follow regulative principles. They have to hear about Krishna. เขาต้องสวดภาวนามหามนต์ก่อนแล้วก็ปฏิบัติตามสิ่ง10 ข้ออย่างนี้ Then gradually they can come to understand who is Krishna. Then, after a lot of purification, they may understand who is Radha. แล้วก็ต้องพยายามฟังเจอคริชนาและหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะพัฒนามาเข้าใจได้ว่าคริชนาเป็นใครแล้วก็ราดานี้เป็นใคร So it's nice you're trying to preach to them.
you should encourage them to read our Krishna book. ก็ดีนะคะที่พยายามบอกผู้คนเกี่ยวกับตรงนี้ก็ควรส่งเสริมเขาให้อ่านหนังสือพระกฤษณา If they will read our Krishna book carefully, they can understand. They have to read the book from the beginning. แล้วเขาก็ควรที่จะอ่านหนังสือพระคัมภีร์ตั้งแต่เริ่มแรกมันจะช่วยให้เขาเข้าใจได้ The problem is most people are very lazy. They don't want to read. ปัญหาก็คือผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะขี้เกียจแล้วก็ไม่อยากจะอ่านหนังสือ They just want to sit and watch television. They want entertainment. แล้วก็อยากจะนั่งดูหนังดูละครเพราะว่าต้องการความบันเทิง They want to see everything in a material way. They want to see mundane love. แล้วก็ดูทุกอย่างเนี่ยไปโดยมุมมองทางโลกวัตถุอยากจะดูความรักของโลกปัจจุบัน Love in the material world is just lust. It is not pure. ความรักในโลกวัตถุนี้เนี่ยมันเป็นแค่ตัณหาเฉยๆมันไม่บริสุทธิ์ Hare Krishna อาจารย์คะการที่พระมหาราชบอกว่าเราเริ่มมองจากพระบาทรูปดอกบัวของกฤษณาก่อนแล้วถึงจะไล่ขึ้นไปจนถึงพระพักตร์ของกฤษณามันหมายรวมถึงกับว่าเราต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ลดอีโก้ด้วยหรือเปล่าคะโอเคค่ะwhen you say that when we go to see Krishna, we should start from his lotus feet and look up until we see his lotus face. So, in this case, does that mean that we should be humble? Yes, of course. ใช่ค่ะ Just like when you go to see the king of Thailand, you have to be humble. You bow before him. เหมือนกับการที่เราเนี่ยจะไปการที่เราไปเจอพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะเราต้องไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเขาเฝ้า The king is a representative of God. เพราะว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นตัวแทนของพระเจ้า So yes, we have to be humble. Humility is one of the items of surrender. If we have actually surrendered to Krishna, we must be humble. การอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการศิโรลาภต่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราศิโรลาภต่อพระเจ้าเรามีคุณสมบัติ Okay, Maharaj, I understand. Yes. Okay. So, yogi, yes, something else, Chaya? I just to tell you about nowadays I'm trying to explain about Thai people about how they to understand about Krishna more, how to adaptation about character or something is not good. It's just such as reduce ego and humble also, Maharaj, and trying to spread about Krishna pastime story also. Oh, very about nice. Krishna also. Very nice. Yes. Thank you very much. My pleasure to Seva Krishna, Maharaj. Okay, so one thing I wanted to tell Yogita, is Yogita still there? Yogita? Yogita Mataji? Yes, Gurudev. Yes, Gurudev. Very much here. I just wanted to read to you from Srimad Bhagavatam where they talk about Kubja. And they say that she was actually a partial expansion of Satyabhama. She's only a partial expansion of Satyabhama.
And Satyabhama is Krishna's internal energy. So she's also known as Bhusakti. Bhusakti. Yeah, Bhusakti. And this expansion of hers is known as Prithivi, which means the earth. Earth. Yes. And that, she was, the fact that she's bent, you know, Kupsha was all bent, she's bent down by the great burden of all the wicked kings who were burdening the planet. Okay. So Lord Krishna came to remove all these wicked rulers and straighten out the hunchback. Okay, Gurudev, thank you very much. Gurudev, sorry, I had one more question, Gurudev. May I? Yeah? Okay. Gurudev, on out of context this is, but say Lord Chaitanya, after Lord Chaitanya came down, that means Lord Krishna had the feeling of Srimati Radharani, how much he loves him and how deep it is. So, you know how we always say, Lord Krishna's heart is not as soft as Lord Chaitanya. Of course, it's not as soft as Lord Chaitanya, but is much softer than before, we can say, right? Because after he came down as Lord Chaitanya, his feelings must have, in terms of love, grown. And because he must have known how the people feel, and I mean, you know, the whole situation I'm trying to say. So his love may have increased, right? Can we say that? Well, you have to understand why Lord Chaitanya comes down. Lord Chaitanya comes down to experience the mood of Radharani. Right? He doesn't come as Krishna, but he's Radha Bhava Jyoti Suvalitam. He is Krishna who comes with the complexion of Radha and the sentiment of Radha. He comes to experience that mood of Radharani. Because Srimati Radharani is getting the greatest pleasure in her relationship with Krishna. So Krishna he wants to experience that pleasure which she gets. Gurudev, that's what I'm just saying. So after having experienced the pleasure that she gets, can we say that he may have mellowed down a bit more? I mean, I'm just, you know. Sorry, Gurudev, I'm only asking because... well, Lord Chaitanya he got that mood of Radha in his sannyas, after taking sannyas. Ah, okay. So that means there should be no difference, can we say like that, in the mood of Lord Krishna as he is? Just want to taste the love of Radharani, that's it. Well, he came also to establish the Yuga Dharma, the Sankirtan, and at the same time to taste it himself. So externally, his reason was to establish the Yuga Dharma, but internally the reason was to experience the mood of Srimati Radharani. Okay, so best not think about if there's any change. I mean, this is a topic that's totally transcendental, nothing for people like me to comment on or think about, right? Yeah. Okay, good. Understood. Thank you so much, Guru. Thank you. Okay. Very much. Yes? Okay. Vaishnavavani has a question? Yes. Okay, I don't know. Is she there? Vaishnavavani? Oh, Vaishnavi Mataji, yeah, she is not here anymore. I think maybe internet. Oh, she is here. Okay, Vaishnavi Mataji. Hare Krishna, Maharaj. Yes, Hare Krishna. My humble obeisances.
My question is, when Krishna entered Madura, he met the washerman and he refused to give the cloth for Krishna because of bad association. I was thinking the Akrura and the florists, they were not affected by bad association. So I was thinking how we are also dealing with so many people, non-devotees all the time. How can we be careful from bad association like that? And my second question is, did Krishna really went to Kumja's house after that? And I was thinking, even though Kumja had lusty desires, she didn't go to any other man. She went to Krishna, and maybe because of that, gradually her lusty desires will go away. Is it like that, Guru Maharaj? My understanding is correct? Yes, well, first of all, to counteract the association, bad association, you have to do good sadhana. You have to protect yourself from bad association by regularly chanting and hearing. โอเคมาตอนนี้ก็ถาม2คำถามนะคะคำถามแรกเนี่ยถามว่าเราเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยที่อยู่ที่เมืองมัทุราบางคนเนี่ยถึงแม้เขามีการคบหาสมาคมที่ไม่ดีแต่เขาก็ยังรักษาความเป็นสาวกไม่ได้แต่บางคนก็เป็นคนที่ไม่ดีไปเลยเพราะว่าการคบหาสมาคมที่ไม่ดีของเขามันก็เหมือนกับชีวิตประจำวันของเราซึ่งในการใช้ชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะได้ต้องพบเจอกับคนที่ไม่ใช่สาวกเป็นสัดส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยเราจะยังคงรักษาความเป็นสาวกของเราไว้ได้อย่างไรบ้างเสด็จตรงนี้เนี่ยกุรุมาราก็บอกว่าเราจะสามารถทำได้โดยการที่เราเนี่ยรักษาศาสนาของเราไว้ดีๆก็คือการกิจวัตรประจำวันที่สาวกทำกันเนี่ยให้มันดีๆ And then the second question about Kubja. Yes, there's another pastime later on, after Krishna kills Kamsa and so on, then Krishna goes to visit Kubja. แล้วก็ของกุบจาเนี่ยก็คือที่อย่างที่กฤษณะทรงบอกเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวข้าจะมาหานะก็หลังจากกฤษณะเสร็จภารกิจเนี่ยกฤษณะก็ไปหาเขา And he satisfies all her material desires. แล้วกฤษณะก็ให้ความสุขที่เขาต้องการทางวัตถุเนี่ยทั้งหมด And she becomes, well, she's already Krishna conscious, right? She's not an ordinary lady because she met Krishna and she got Krishna's mercy. นางเป็นผู้หญิงที่พิเศษมากเพราะว่านางได้รับพระเมตตาจากกฤษณะ Okay. Okay, Thank you, Guru Maharaj. Yes. Next question. Yes. Yes. Mataji. And Krishna, Guru Maharaj, Dandavad pranams to you. Hare Krishna. Guru Maharaj, I wanted to ask, just now when we were talking about Lord Gauranga, Lord Gauranga came down to experience the mood of Srimati Radharani, but he is aware of her feelings and emotions because he's omniscient, right? Is my understanding correct? He's aware of what? Her feelings and her mood. I mean, when he came down, when we say that he wants to experience his her ecstasy, the way I understand is Krishna is omniscient, so therefore he knows everything going on in every living entity, including their mood, their feelings and everything. So when he comes down as Lord Gauranga, it's to experience it. Is there a difference between experiencing it and actually knowing what she feels? Oh yes. You may know, but still you don't get the same enjoyment until you actually experience it. So Krishna wants, and Lord Chaitanya would associate with people like Gadadhar Pandit and Swarup Damodar, and he would associate with people who could help him to understand more the mood of Srimati Radharani, because there's so much to know about it. Of course, Lord Chaitanya, he knows everything, but still he takes advantage of the association of devotees who have their own experience of it, of Radharani's mood, of being with Srimati Radharani. So he would take advantage of being with them, and they would help him to relish more the mood of Srimati Radharani.
the people who Lord Chaitanya was with, like Sikhi Mahiki and Swarup Damodar, you know, Ramananda Rai, these people, they knew, they were very advanced. Ramananda Rai and Swarup Damodar, they're gopis in Krishna Lila, and so they were intimate associates of Radharani, and they knew about her, her moods, and they could understand Lord Chaitanya, and they could help Lord Chaitanya to cultivate more the mood of Srimati Radharani. Swarup Damodar would sing songs which would bring out more the mood of Srimati Radharani. And so nobody else could understand, only Lord Chaitanya and Swarup Damodar could understand what was going on. But, because they're special. Lord Chaitanya is in the mood of Srimati Radharani, and Swarup Damodar is Lalita or Vishaka, and like that. So he's taking the association from them. And they help him to relish more this mood of Radha Bhav. Thank you, Guru Maharaj. Yes. Hare Krishna. Hare Krishna, Guru Maharaj. Okay. Archana, no more questions? No, Gurudev. So I will just quickly translate that. โอเคคำถามของมัตจีนะคะถามถึงอวตารของพระองค์เจ้าเจริญญาเนี่ยที่มาเพื่อที่จะประสบการณ์เกี่ยวกับความรักของรารานีเนี่ยว่ามันต่างจากการแค่รับรู้เฉยๆไหมการที่มีประสบการณ์เองค่ะคุณมาก็ตอบว่าต่างถ้าเกิดว่าเราได้ประสบการณ์ตรงนั้นด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะเราจะรู้ได้มากกว่าการที่เราเนี่ยรับรู้เฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นอวตารของพระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยกฤษณะทรงลงมาเพื่อที่จะเข้าใจอารมณ์ของรารานีแต่ว่าบุคคลที่พระองค์เจ้าเจตญาจะคบหาสมาคมด้วยเนี่ยก็จะเป็นยดาดาปันนิตแล้วก็สรุปดามเดอร์สรุปดามเดอร์โบสันแล้วก็รามนันดารอยนะคะซึ่งพวกท่านเนี่ยก็จะยิ่งรู้เกี่ยวกับอารมณ์ของรารานีมากขึ้นเวลาพวกท่านเขียนบาจานหรือว่าเขียนบทเพลงเนี่ยท่านจะสามารถบ่งบอกถึงอารมณ์ของรารานีเพราะพวกท่านเนี่ยก็เป็นกูปีในตอนลีลาของกฤษณะแล้วพวกท่านมาอีกตรงนี้นะแล้วก็การคบหาสมาคมกับพวกท่านเนี่ยมันทำให้พระองค์เจ้าเจตญาทรงเข้าใจอารมณ์ของรารานีได้มากเพิ่มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นอันนี้รู้มาอธิบายตรงนั้น Okay. So thank you very much for your translation, Archana. Thank you for hosting, and thank all the devotees for their questions. So we pray all of you stay healthy and safe, and hope to see you all next week. Srila Prabhupada ki. Dev Narsimha Maharaj ki.